Na mi e victoria mi ta pidi bo mi Dios Na mi e victoria mi no ke mas dolor Ku e pas di shelu guia tur mi pasonan I den bo hustisia mi kaminda ta sigur. Na mi e victoria den e nomber di Jesus. Na mi e victoria mi no ke mas dolor. I ora bo bini riba e nubianan aya. I huntu ku bo pa semper mi ker ta. Mi tin aflikshonnan ku ta duru pa enfrentá. Mi tin tentacionnan cu no ta facil pa vence. Pero bo a mustra mi cu den bo mi tin poder. Abo so por cambia tur loke tin den mi. Duna mi e victoria den e nomber di Jesús. Duna mi e victoria, mi no ke mas dolor. I ora bo bini riba e nubianan aya, i huntu ku bo pa semper mi kier ta. Duna mi e victoria den e nomber di Jesús. Duna mi e victoria, mi no ke mas dolor. I ora bo bini riba e nubianan aya, i huntu ku bo pa semper mi kier ta. I huntu ku bo pa semper mi kier ta. Un felis i dushi dia bendishoná ta nos deseo ferviente pa tur skuchadornan di e programa Ebenezer di tur djasabre meinta entre shetor pa ochor na bo radio preferí 94.5. Nos ta hopi kontentu ku bo sintonia, sabiendo ku bo tambe ta kontentu en espera di bo programa Ebenezer. I ta p'esei semper bai nos motivashon ta, manera bo spièrta, konektá bo mes na e fuente di bida, esta, na nos Señor Jesucristo, i despues konektá bo mes na bo programa Ebenezer. Mi nòmber ta Edward Tianga. Soldá di e bèrdat. Shabbat, Shabbat Shalom, Shabbat Balim, ku ta nifiká ku e pas di Dios por deskansá riba bo i tambe den bo hogar durante henter e dia di Sabat. I manera semper nos ta kuminsá ku un salmo. Nos ke pa bo tin bo Beibel huntu ku bo, i si esei no ta e kaso, bo ta remark'el i repas'el na kas. Awe meinta nos lo lesa for di Salmo 138. Salmo 138 ta bisa, Lo mi alabá bo ku henter mi kurason, dilanti di e diosnan lo mi kanta alabansa na bo. Lo mi buig den direkshon di bo tèmpel santu i alabá bo nòmber pa bo miserikòrdia i bo bèrdat. Pasobra bo a engrandesé bo palabra riba henter bo nòmber. Riba e dia ku mi a yama, bo a kontestá mi, bo a duna mi kurashi ku fortalesa den mi alma. Tur e reinan di tera lo duna bo gradisimentu, o Señor, ora nan tende e palabranan di bo boka, i nan lo kanta di e kamindanan di Señor, pasobra grandi ta e gloria di Señor. Pasobra aunke Señor ta halsá, tòg e ta tende e hende humilde, ma e hende orguyoso e ta konosé djaleu. Maske mi kana meimei di angustia, abo lo rebibá mi. Lo bo saka bo man kontra e furia di mi enemigunan, i bo man drechi lo salba mi. Señor lo kumpli ku su propósito den mi. O Señor, bo miserikòrdia ta eterno. No bandoná e obranan di bo mannan. Ku e palabranan aki awe meinta den nos mente, nos ta abri nos programa Ebenezer miéntras nos ta bai deleitá bo ku un músika spesial. Nos ke pa bo yama un amigu, un famia, un bisiña, un kolega, un konosir, asina ei ku nan tambe por skucha e programa awe meinta. I kòrda si nan ta afó, nan por drenta via Basila Chel, Radio 94.5, òf wak nos live via Facebook, Edward Yanga. Pues, nos lo deleitá bo ku un músika spesial. I dis, nos ta bèk den bo programa Ebenezer. Un desierto he cruzado, sin fuerzas he quedado, vengo a ti. Luché, luché como soldado y a veces sufrí. Y aunque la lucha he ganado, mi armadura he desgastado, vengo a ti. Cansado del camino, sediento de ti. Un desierto he cruzado, sin fuerzas he quedado, vengo a ti. Luché, luché como soldado y a veces sufrí. Y aunque la lucha he ganado, mi armadura he desgastado, vengo a ti. Pídele que te sumerja. Sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón, sediento de ti. Sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón, sediento de ti. Cansado del camino, sediento de ti. Un desierto he cruzado, sin fuerzas he quedado, vengo a ti. Luché como soldado y a veces sufrí. Y aunque la lucha he ganado, mi armadura he desgastado, vengo a ti. Sumérgenos, Señor, sumérgeme en el río de tu espíritu. Necesito refrescar este seco corazón, sediento. Si radio escucha. Si radio escucha. Luchando como soldado. Gastando tur armaduranan. Pero finalmente triunfante. Den un desierto ku nos tin nesesidat di e Spiritu Santu di Dios pa e refreská nos kurason. Apesar di tur e situashon ku mundu ta pasando aden, nos mester lucha komo sòldat den e desierto i pidi Dios pa e refreská nos kurason. Oh, aleluya! Di manera semper, den e promé parti di nos programa, nos ta trese un suseso di siman vinkulá ku e Santa Escritura profétikamente, sea ta di pasado, presente òf futuro. Di manera semper nos ta bisa ku Dios ku konosé pasado, presente i futuro, a revel'é, si radio skucha, a revel'é na su profetanan, su sirbidornan, pa nan por a skibi e Santa Escritura kaminda awe, ami i abo tin un privilegio di mira kiko a pasa, kiko ta pasando. I kiko lo bai pasa den historia di es mundu aki? P'esei semper bai nos ta kuminsá lesando Jeremia 33 versíkulo 3 ku ta bisa, Sklama na mi, i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Sí, radio skucha. Den e programa Ebenezer Di kada djasabra meinta, bo ta haña sa kosnan grandi i poderoso ku bo no tabata sa di pasado historia, presente i tambe pa ku futuro historia di es mundu aki. I den e suseso di e siman aki, nos ta mira Ku hustisia a wòrdu hasí aya na United States of America. Sí, hustisia a wòrdu hasí na fabor di defuntu George Floyd, kaminda un polis blanku sintando riba su garganta ku su rudia i el a wòrdu setensiá den tur kuenta ku e no tabata inosente. Oh, grasia na Dios ku hustisia a wòrdu hasí. I ami ta kere fervientemente den hustisia di Dios ku mester wòrdu hasí. Awe mainta tambe nos lo analisá e palabranan positivo i negativo i tambe konteksto di realidat i bèrdat. Kon nan ta wòrdu usá hopi bes kontradiktoriamente. Sí, bibando den un tempu ku Beibel ta deskribié hopi difísil. Laga nos abri nos Beibel den e di dos buki di Timoteo, kapítulo 3, versíkulo 1. E ta bisa, Sabi esaki, ku den e último dianan tempunan trabahoso lo bini. Sí, Beibel a deskribí e dianan ku nos ta biba den tempunan trabahoso. Anto ta p'esei e buki di Efesio, kapítulo 5, versíkulo 16 ta bisa, Hasiendo bon uso di boso tempu, pasobra e dianan ta malu. E ta bisa tambe ku den Segundo Timotei tres versíkulo sinku ku tin hopi aparensia di religiosidat, pero ta ninga e poder. Anto p'esei mi a kuminsá e suseso di siman ku hustisia ku a wòrdu hasí, no solamente den aparensia, sino den realidat di loke ku a sosodé ku defuntu George Floyd aya na United States of America. Anto, ki ta pasa? Tin miedu dos banda ta sirkulando na United States of America. Miedu awor di e polisnan di aserká un hende kon le tin di handle kuné i tambe miedu di hende di koló kada bes ku si un polis parele den su outo. Tin un miedu pániko ta asotando henter humanidat atraves di tambe e vírus Covid diesnuebe. Awor miedu ta un sintimentu òf un emoshon natural desde ku piká a drenta e bida. Ban wak e ku mi den e buki di Génesis, kapítulo tres, versíkulo dies. Génesis, kapítulo tres, versíkulo dies ta bisa, I e hòmber a bisa, Mi a tende zonido di bo den e hòfi, i mi tabata tin miedu, pasobra mi tabata sunú, p'esei mi a skonde. Esaki ta despues ku piká drenta, Adam a skonde for di Dios, hañando miedu. Kemen sintimentu di miedu a bini despues di piká. Sinembargo, mi ke pa nos komprondé si ku amor berdadero ta kore ku miedu. Sí, e buki di Promé Juan, kapítulo kuater, versíkulo diesocho. Amor no konosé miedu, ma amor perfekto ta kore ku miedu, pasobra miedu tin di hasi ku kastigu, miedu tin di hasi ku piká, i esun ku tin miedu no a wòrdu hasi perfekto den amor. Sinembargo, nos mester komprondé si kiko ta realidat fe bèrdat. Realidat ta ku despues ku piká drenta mundu, e sintimentu emoshonal di miedu a pasa den tur ser humano. Mi ke bisa bo ku asta Hesus ora e tabata den Getsémani pa bai muri pa piká, Ansha a drentele. Anto ora Bijbel papia di ansha ta un ansha di miedu pa e loke ke mester a bay pasa den dje. Sinembargo, el a bisa su Tata, No mi boluntad sea sosode sino esun di bo. Anto Bijbel ta bisa ku angelnan a bini fo'i shelu pa fortifik'ele. Ora e tabata soda sanger, ku ta símbolo tambe di bida. Mi ke bisa bo ku Elias, un gran profeta di Dios, tambe a haña miedu. Bai ku mi den e buki di Promé Rei. P'esei mi ta bisa ku nos mester distinguí realidat fe bèrdat. E buki di Promé Rei diesnuebe, versíkulo. Versíkulo 1 te ku 3, Awor Akab a kontra Jezebel, a konta Jezebel tur loke Elias a hasi i kon el a mata tur e profetanan ku spada. E ora ei Jezebel a manda un mensahero serka Elias bisando, Ku diosnan hasi asina ku mi, pió ainda, si mañan na e ora aki lo mi hasi bo bida manera bida di un di nan. Akinan e mensahe di Jezabel a duna Elias miedu, kaminda Elias a kabe enfrentá kasi 850 profeta falsu riba e seru Mount Carmel. Sin embargo, komo hende, Elias, versíkulo 3, a haña miedu i a lanta hui bai pa skapa su bida, yegando Berseba. Akinan bo ta mira ku apesar un hòmber di Dios, e ta haña miedu. Sí, miedu ta un sintimentu emoshonal fo'i kaminda piká a drenta mundu. Segundo Krónikas, Segundo Krónikas, versíkulo 20, 2 i 3. Anto algun hende a bini konta Josafat, un gran rei di Dios, bisando, Un multitut grandi ta biniendo kontra bo for di otro banda di laman, for di Siria, i mira, nan ta na Hesebon Tamar, esta en Gadi. Josafat a haña miedu. Awe ta e mesun kos. Tin un multitut grandi lo bini kontra abo i ami ku para na banda di Dios. I nos por sinti miedu komo un emoshon. Elias a sinti miedu. Tambe loke ta sosodiendo den e sentido di e malesa ku ta bai rònt. Hopi hende ta haña miedu mirando e mortonan ku ta kai, mirando e hendenan ku ta bira malu. Sinembargo, ora bo prediká bisa ku nos solushon mester ta Dios, hopi hende ta bisa bo, Pero ruman, bo tin di pensa positivo si. Anto bèrdat di Dios un tin niks ta maka ku positivo ni negativo. Awendia nos ke buta realidat ku bèrdat den positivo ku negativo. Awe si un hende bai hasi un tèst pa covid, ora nan bis'é ke ta positivo, ta nèt negativo pa su bida. I si nan bis'é ta negativo, ta nèt positivo pa su bida. P'esei mi ta bisa we meinta mester stòp ku hende pensa positivo ku pensa negativo. Pasobra no ta tur be negativo ta malu, ni ta tur be positivo ta bon. Oh, aleluya! Mi ke pa nos por komprondé realmente ku den e último dianan tambe Beibel ta bisa den Lukas 21, versíkulo 26, hendenan ta desmayá. Kiko ke men desmayá? Nan ta deskontrolá di miedu i den ekspektativa di kosnan ku ta bin riba mundu. Oh, aleluya, pasobra podernan di shelu ta wòrdu sagudí. Nos ta bibando den un tempu ku poder di shelu ta sagudí i hopi kosnan straño ta biniendo kada dia riba mundu. Awor aki un malesa di covid ku nan ta bisa e por saka masha hopi variante. Mi ta komprondé ku naturalmente e emoshon di miedu por drenta. Sinembargo, ora e emoshon ei a drenta Josafat, Beibel ta bisa bo ku Josafat a buska Dios den e miedu. Awe Dios ta bisa nos buska Dios den e miedu. Asina e pueblo di Judá, Segundo Crónicas 24, a reuni huntu pa buska yudansa di una di Señor. Sí, nan a bin for di tur siudat pa buska Señor. E ora ei Josafat a bai para den e asamblea di Judá i Jerusalèm i den e kas di Señor dilanti di e plenchi nobo. El a bisa, O Señor, e Dios di nos tatanan, unda nos yudansa mester bini? Na Señor. Anto ta p'esei awe mi ke bisa, mundu mester di un vakunashon di Spiritu Santu. Kiko mi a bisa? Mundu mester di un vakunashon di Spiritu Santu. Revelashon kapítulo 2 versíkulo 10 ta bisa, Pa no tene miedu. No tene miedu di loke bo ta sufri. Pasobra diabel lo tira algun di boso den prizon pa boso wòrdu poní na prueba. A veces tin algun di nos asta ku a kontaminá ku malesa. Pero gracia na Dios, mi mes tin konosementu di dos bon amigu predikador di mi ku a rekuperá pasobra Dios ta bisa den e buki di Éksodo diesinku bintiseis ku ami ta boso sanador. Oh, aleluya! No tene miedu. Boso lo sufri tribulacion tambe, pero sea fiel te na morto i lo mi duna e corona di bida. Anto nos ta preocupa hopi cu virus corona 19. Anto Dios a priminti nos cu sea fiel te na morto i lo mi duna bo e korona di bida. P'esei, serando atrobe ku Promé Juan kuater, versíkulo diesocho, Amor no konosé miedu, ma amor perfekto ta kore ku miedu, pasobra miedu tin di hasi ku kastigu, i esun ku tin miedu no a wòrdu hasi perfekto. Den amor. Esaki ta e diferencia entre realidad y berdad. Berdad ta di Dios, realidad ta cu nos ta biba den un mundo pecaminoso cu abo y ami a veces por sinti miedu. Hasta Jesus cu a bini pa muri pa abo y ami, Den Getsemani a sinti e ansha di miedu i el a bisa, Si ta pusibel, laga e kop aki pasa mi forbei. Pero no mi boluntat, o Señor, sino esun di bo. Ku bon Dios por bendishoná nos ku e suseso di siman aki, sabiendo ku nos ta den un tempu trabahoso, sabiendo ku nos mester hasi bon uso di nos tempu, sabiendo ku nos mester buska yudansa seka Señor. Ku bon Dios por bendishoná nos ku e suseso di siman aki. Tin momento ku mi karga ta duru. Tin momento I tur loke bo a duna mi ta warda, pasobra bo tin mi den bo man. Esaki mi ta gradisí bo awe, pasobra bo tin nos tene. Nos ku ta sirbi, nos ku ta kere den bo, bo tin nos tene awor i pa semper. Satanas debe purba Hesus Poder skuridat rondona mi bo lus ei sigur bo palabra Hesus a mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene i mi sa ku bo tin mi tene. Si radio escucha, nos sabi cu Dios tin nos tene. Apesar ku Satanas bin purba, pero nos konfiansa mester ta den e Palabra. Asina ei ku nada, pero absolutamente nada, lo no por tin forsa kontra nos komo sirbidornan di e Dios bibu. E Dios di Abraham, di Isaac i di Jacob. Oh, aleluya! Un saludo ta bai na tur ku ta skucha aki na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Islanan Bes, Hulanda i unda parti di mundu ku boso por ta skuchando e programa. Ku bon Dios por bendishoná boso rikamente, muy espesialmente. Ku e amor berdadero ku por kore ku miedu fo'i kada un di nos, apesar ku nos a heredá un sintimentu di miedu pa motibu di piká. Oh, aleluya! Ku bon Dios por bendishoná boso den e desierto ku boso a ta lucha manera e promé kantika a bisa. Ku asta e armaduranan ta gasta, pero finalmente bo a triunfá tòg. I pa medio di e Spiritu Santu di Dios, kual ta e awa den e desierto di bida aki, ku bon Dios por sigui bendishoná boso tur rikamente. Aki na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Islanan Bes, Sint Maarten i Hulanda i una parti di mundu ku boso ta skucha e programa. Tambe nos rumannan fiel ku semper a sostené e programa. Dios bendishoná boso rikamente i kada un ku ta kumpra un CD òf ku ta kompartí esakinan ku otro hende òf pa nan mes. Dios bendishoná boso tambe rikamente. I tur ku ta sostené e programa via di e number di Banco Caribe kual ta tres 29 un seis dos. I kada bes mi ta bisa abo tambe por duna un sosten basta bo ta sinti ku e mensahenan ta bèrdat pa ku e tempu. Bo por bai na Banco Caribe i riba e kuenta tres 29 un seis dos lo por yuda hiba e mensahe di Dios aki den tur e hogarnan, den e mente, den e kurasonnan ku ta skucha kada djasabra meinta. Mi a intitulá e sermon último aki, Tin un liña di tempu eksakto profétikamente. Sí, radio skucha. Tin un liña di tempu eksakto profétikamente. Mi ke pa bo bai ku mi den un palabra di orashon. Amante i bondadoso Dios, Tata Eterno, Dios Todopoderoso, abo ku konosé. pasado, presente i futuro, ku a revel'é na bo profetanan, na bo sirbidornan, ku nan por a skibi ku awe bo ta bisa nos pa konfia den loke ta para skibí. Danki ku bo spiritu santu ta konvensé nos pa kita miedu, pero pa implementá amor perfekto den kada un di nos, apesar ku e naturalesa pekaminoso por duna nos miedu. Danki, Señor, ku abo ta kompañá nos, pasobra bo a bisa ku lo mi keda ku boso te na fin di mundu. I danki pa e promesanan ku bo a hasi na kada ser humano ku ta kere i konfia fielmente den bo Palabra. Bendishoná e radioemisora aki inmensamente, su direktor, manager i tur otro trahadó. I mi mes en persona ku ta kondusí e programa i tambe tur ku ta skucha aki na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, islanan bes, Hulanda i unda parti di mundu. Bendishoná nan tambe segun ta bo grasia i divino boluntat. Ungi mi lepnan na final di e palabranan ku mi ta bai bisa aki. Prepará e oreanan, e mente, e kurason pa risibí bo palabra i buta nan den práktika di kada un di nos su bida. Na nos oracion hunto cu pordon di nos faltanan, den e dushi precioso nomber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Haleluya! Tin un linea di tempu exacto profeticamente cu por zona tin be hasta negativo, pero pa berdad di Dios, E ta positivo. Sí. Bibando na fin di akuerdo ku profesia i manera nos a lesa den segundo Timotei tres unu den e suseso di siman ku tempu trabahosonan ta bini i tambe Efesios sinku dieseis ku nos mester hasi bon uso di e tempu ku nos ta biba den i ku Segundo Timotei 3:5 tin hopi aparensia di religiosidat, pero ku ta ninga e poder. Awe me hinta bibando na fin di akuerdo ku profesianan. Nos ta abri nos Beibel den e buki di Daniel. Capítulo 12. Daniel, un homber profeta cu a biba seishen aña prome cu Cristo a nance riba mundo. Daniel, capítulo 12, versículo 4 ta bisa, Ma loke ta, ma pa loke ta abo, Daniel, Tene palabranan aki skondí i seya e buki te na e tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba pabou i konosementu, sensia, lo oumentá. Den e seishen aña promé ku Kristu nanse, Daniel a mira vishonnan di fin. Sinembargo, e tabata hopi difísil p'e p'e por a komprondé. Sí, anto Dios a bis'é, Seya e buki di loke nan a mustra bo, pa nan haña nan balor te na e tempu di fin. Pasobra awor aki ni maske mi splika bo, bo no por komprondé. Awor aki nos ta biba 2600 aña despues ku Daniel a biba i a haña vishonnan. Wak e ora ei kiko Dios ta bisa el den versíkulo ocho i nuebe. Daniel ta bisa, Pa loke ta mi, mi a tende, ma no por a komprondé. Asina mi a bisa, Mi Señor, Kiko lo ta e fin di e ventementunan aki? El a puntra Dios, Kiko ta fin di tur e evenementunan ku bo a laga mi mira aki? Señor a bis'é, Daniel, sigui bo kaminda, pasobra e palabranan aki ta keda skondí i seyá te na e tempu di fin. Awe ami i abo tin un privilegio, oh aleluya, pasobra e buki di Daniel a wòrdu abrí den nos tempu. Sí, wak e ku mi den e buki di Revelashon, kapítulo dies. Revelashon kapítulo dies, versíkulo ocho te ku diesun. E ta bisa, E bos ku mi a tende for di shelu, mi a bolbe tend'é ta papia ku mi, bisando, Bai kohe e buki ku ta abrí den man di e angel i ku ta para riba laman i riba tera. Mi a bai serka e angel i a bis'é pa duna mi e buki chikit ei. I el a bisa mi, Tum'é i kom'é, i lo e hasi bo stoma marga, ma den bo boka lo e ta dushi manera honing, manera miel. Mi a tuma e buki chikí for di angel su man i mi a kom'é. E tabata dushi manera miel den mi boka. I ora mi a kaba e kom'é, el a baha den mi stoma marga. Esaki, p'esei, bo mester bolbe profetisá na tur pueblo, nashon, lenga i reinonan di mundu. Esaki ta loke nos mester hasi den e tempu aki, profetisá i evangelisá. No ku ta nos ta e profeta, sino loke Dios a permití e profetanan manera Daniel profetisá di e tempu di fin ku ami i abo ta eksperensiando. Anto Dios a bisa Daniel, Sigui bo kaminda, Daniel, pasobra mi palabranan aki ta keda skondí i seyá te na tempu di fin. Anto Juan, kual ta seishen aña despues di nansementu di despues di di e bida di Daniel, a haña e revelashon di tuma e buki i predik'é. Pero Juan ta 2000 aña pasá. Anto awe bo tin di wak kiko Dios ta bisa ami i abo den e mesun buki di Revelashon ku Juan a skibi, Revelashon dieskuater, versíkulo seis i tambe versíkulo shete. E ta bisa, Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin e evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Ate atrobe, na tur nashon. Oh, aleluya! I el a bisa na un bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Oh, aleluya! Dios papiando ku nos awe, pa mirando ku nos ta den un tempu di huisio. Sí! Dikon? Si bo mira e tempu e ta kompará ku e tempu di Noe. E tempu di Noe, hendenan su pensamentu a bira asina malu ku Dios a disidí ku e ta bai destruí tur hende ku bestia ku tur loke ta bibu riba tera. Anto e ora ei den Génesis seis, versíkulo tres, e ora ei Señor a bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra di bèrdat nan ta karni, sinembargo su dianan lo ta 120 aña. Dios di, ku tur su pasenshi, ku el a spera ku no wei tambe. a prediká 120 aña. I ora Noe ta tin 600 aña, deluvio a bini riba tera. Awe mundu tin 120 aña hubiló. Pasobra kada 50 aña ta un hubileo. Di akuerdo ku e buki di Levítiko 25, bo por lesa el na kas 8 te ku 10, pasobra mi no por lesa tur pa bo. Anto, awe nos tin 120 hubiló, ku ta eksaktamente 6000 aña. Noe a prediká 600 aña. Awe predikashi ta bayendo rònt ya pa 6000 aña. Sí, pa 6000 aña Dios ta prediká salbashon na humanidat. Anto mi ke mustra bo den e buki di Levítiko 25 pa bo por komprondé bon ku ora Dios usa komparashonnan di naturalesa ta kiko e ta referí na dje. Levítiko 25, versíkulo 1 te ku 4, Anto Señor a papia ku Moisés na e seru di Sinaí, bisando, Papia ku e yunan di Israel, bisa nan, Ora boso bin na e tera ku lo mi duna boso, e tera mester warda un sabat pa Señor. Seis aña bo mester sembra bo kunuku, i seis aña bo mester bo plantashon di wendruif i rekohe su fruta. Ma durante di e di shete aña e tera mester tene un sabat di sosiegu, un sabat pa Señor. Bo no mag sembra bo kunuku ni sniu bo plantashon di wendruif. Esaki ke bisa nos ku nos a yega 6000 aña di eksistensia humanidat. Anto nos ta bai kuminsá un di di mil aña pa sera 7000 aña, kual ta un mil aña sabátiko di deskanso. Mi ta mustra bo den e buki di Revelashon kapítulo 20 pa bo komprondé ku no ta ami ta inventá, sino tur loke ta skibí. Dios a prepará nos i e ta duna konosementu i komprondementu na su sirbidornan i su profetanan. E ta bisa, Mi a mira un angel ta baha for di shelu ku yabi di abismo i un kadena grandi den su man. El a gara e dragon, e kolebra di antigwedat, kende ta Diabel i Satanas, i a mar'é pa mil aña i a tir'é den abismo i a sera, sey'é, esaki for over di dje, p'e no gaña nashonnan mas. Te ora ku e mil añanan keda kumplí. Despues di e kosnan aki, e mester wòrdu di lòs pa un tempu kòrtiku. I mi a mira trononan, i nan a sinta riba nan, i nan a wòrdu pèrmití pa husga. I mi a mira alma di esnan ku nan kabes a wòrdu kitá afó pa motibu di testimonio di Hesus i pa motibu di e palabra di Dios, i esnan ku no a adorá e bestia ni su imágen i no a risibí e marka na nan frenta ni na nan man, i a bolbe biba i reina ku Kristu pa mil aña. O, aleluya! Nos ku ta sperando Hesus, Beibel ta bisa den e promé buki di Tesalonisense 4, versíkulo 16, ku Hesus mes lo baha ku un gritu, ku bos di arkangel, i esnan den Kristu ku a muri lo lanta, i nan lo topa ku esnan ku a keda na bida wardando Hesus. Abo ta entre esnan ku ta na bida wardando Hesus pa bini bin buska pa e tera por haña su deskanso? Abo a aseptá Kristu kaba den bo bida? I tambe e ta bisa bon kla ku e kosecha lo bei sosodé, kual e angelnan huntu ku Hesus lo bini pa kosechá. Tur esnan ku a spera i a konfia den su segundo binida. Sinembargo, mi ke bisa bo bon kla si ku tin algu ta sosodiendo miéntras nos ta wardand'e. Sí, Mateo kapítulo 25, versíkulo 1 te ku 5. E ta bisa, E ora ei e reino di shelu lo ta kompará ku dies bírgen ku a kohe nan lampi i a sali bai pa kontra ku e brùidegòm. I sinku di nan tabata bobo i sinku tabata sabí. Pasobra e bobonan, pasobra e bobonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta. Ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko huntu ku nan lampi. Akinan e zeta ta simbolisá spiritu santu. Hopi bes e Palabra di Dios ta bisa den Salmo 119, 105 ku e Palabra ta un lampi i un lus pa nos kamindanan. E Palabra, hopi di nos tin e Palabra, pero nos a permití e spiritu santu konvensé nos di e bèrdatnan ku ta pará skibí? P'esei, sinku tabata sabí i sinku tabata bobo. E bobonan no a yena nan lampinan ku zeta, kual ta símbolo di e spiritu santu. Ma meianochi, ora e kos ta den su skuridat di mas haltu, meianochi, un gritu, Ata, e bruidegom a sali pa kontr'é! E ora ei e bruidegom ei a lanta i a prepará su lampi. I e bobonan a bis'é, Sabínan, duna nos un poko di boso zeta, pasobra nos lampinan ta bai paga. Ma e sabínan a kontestá bisando, Nò! No ta bai tin sufisiente pa nos i pa boso tambe. Mihó boso bai serka e bendedó i kumpra pa boso mes. Miéntras ku nan tabata bai pa kumpra, e bruidegom a yega. I esnan ku tabata prepará a drenta bai huntu kuné na e fiesta di kasamentu, i e porta a wòrdu será. Awe mi hinta mi no ke p'e porta wòrdu será ni ku bo ni ku mi. Nos mester permití kada dia di nobo e spiritu santu di Dios konvensé nos di e bèrdat di su Palabra, apesar ku tin realidatnan presente ku ta duna nos miedu. Anke ku tin realidat presente ku nos solushon mester wòrdu buská den Dios. Oh, aleluya! Sí, abo ku no aseptá Dios ainda den bo bida ni bo hogar, bo ta dispuesto pa aseptá Jesucristo den bo bida, faltando kisas masha poko pa Cristo manifestá p'e tera ki haña su deskanso di mil aña. Abo lo bisa Dios awe den bo kurason, Señor, mi ta dispuesto pa aseptá bo komo mi Señor i Salbador personal. I tur ku asept'é kaba, bo ta dispuesto pa someté na su Palabra kada dia di nobo, mirando ku nos ta biba den un tempu kaminda Revelashon 13, versíkulo 16 ta bisa, Esnan ku haña marka dje bestia lo no por kumpra, lo no por bende, mirando kaba ku poko poko pero sigur portanan di libertat ta serando. Pero Hesus a primintí den San Juan 8, versíkulo 32, Si ami hasi boso liber, di bèrdat boso ta liber. Oh, aleluya! Mi ta spera ku e mensahe aki por alkansá kurasonnan na arepentimentu, na kombershon, i pa kada un di nos por sostené nos kerementu kompletamente basá riba Dios su Palabra. Ku bon Dios por bendishoná bo ku e mensahe aki. I ku nos por tin un enkuentro un bia mas ku bo. Ku e pas di shelu guia tur mi pasonan i den bo hustisia mi kaminda ta sigur. Sí, radio escucha. Den e hustisia di Dios, bo kaminda ta sigur. Aseptá Hesus den bo bida. E ta e berdadero hustisia. Hopi be bo por mira leinan ta wòrdu tresé na mundu, pero bo mester wak si e lei ta hustu si òf nò. Lo mi no bai sin bisa bo ku bon Dios por bendishoná bo, ku bon Dios por kuida bo, ku bon Dios por warda bo. Asina i ku otro siman ku poder di Dios, nos tin un enkuentro un bia mas ku bo den bo programa Ebenezer. Chao! Te otro siman ku poder di Dios. Mi tin afliccionnan cu ta duro pa enfrenta. Mi tin tentacionnan cu no ta facil pa vence. Pero bo a mustra mi cu den bo mi tin poder. Abo so por cambia tur loke tin den mi. Duna mi e victoria den e nomber di Jesus. Duna mi e victoria, mi no ke mas dolor. I ora bo bini riba e nubianan ayá, i huntu ku bo pa semper mi kier ta. Duna mi e victoria den e nomber di Jesus. Duna mi e victoria, mi no ke mas dolor.